Te vivía de eso. ¿Algún familiar seu Que eu participou sepa, non, eso sí que xa no non. contrabando, non? ¿Sabe dar unha ruta que se facía? Bueno, rutas por aquí de Turei hacia aquí eran as que eu conozo. A hora de ver por abaixo, por as fronteiras de baixa, por eso, era como a chuvia. ¿E que tipo de artículos se Eu traficaban? sou pera, café, era a maioría tabaco. Armas ninguna. Armas que eu sepa, se sei que nunca soupen deso. ¿E conserva algo que se conseguira por medio do contrabando? Nada. O café xa o bebín. ¿E alguna experiencia coa Garda Civil que Nada, coñeza ou que lle nunca, pasara? nunca, nunca nada. Non porque eu non me dediquei a ele. Eu, como digo, outro día comandaba os demais. Estamos aquí con o noso amigo Delfín, que nos vai contar as súas hazañas naquelas épocas do contrabando. Tú que recordas da época do contrabando? O meu recordo. Recordo que alá por 1954, 55, foi cando se traficaba máis. Entón, aí había quen se ocupaba de mobilizar un equipo para poder sacar o contrabando de Portugal para España. Entón, a primeira hazaña foi o motor dun coche, dun camión. Era o tal meu tío que organizaba iso. E fomos á Bulgaria, buscalo, hasta ali trouberan, e ali fomos buscar todos a pau e corda, o motor, as pezas individuales. Pero o motor era pau e corda. Era coller dous e andar 20 metros e coller outros dous. Porque non se aguantaba o peso. E así, viñemos da Bulgaria hasta a Portela do Home, hasta a mañá ao romper o día, tomamos a noite completa, para ganar 5 pesos, 25 pesetas. Cando chegamos á Portela, aquilo estaba comprado, os guardias non estaban comprados, non? Ou, poderou que aquela noite estaban a dormir. Pasamos por un carrerinho que habita ali, non pola carretera general. Se a portela mesmo, hai un carrerinho que vai sair do outro lado. Agora está ele, isto que espero. Ainda está ele, ainda existe. Passamos o motor, fomos esconder ali abaixo, a carretera. Estivemos ali a guardá-lo, hasta que veu un camión español. O camión era do Troitiño da Banda, que fabricaba as gaseosas, Troitiña, gaseosas Troitiña. E o camión era preto. E veu, bueno, chegou ali á Portela, nós estábamos ali para carregar, pero fico ese día, e de dia non podía ser. Estivemos ali todo o día, á espera que anoitecera, e á noite, aproximouse ali o camión, cargámolo, e seguiu para... Porque o vosso grupo de contrabandistas, que ruta acostumbraba a facer? Primeiro esa, a Bulgaria, Portela e Rincón. Despois, a segunda ruta era ir buscar xabón desas barras portuguesas de 50 centímetros. Bom, moi bom. Então já era por Padeiros. Sim. Íamos ao curral de Ciparros, ele dava-lo, daqui levávamos enxadas, peles, e eles davam-nos o chão, a câmbio, não? E nós éramos passadeiros. Quem negociava éramos o tio e o outro. E depois, recordo outra. Mas isso já não era por aqui, pela Portela, era por a Madalena. Almendra. Saco de 25 quilos, cada um, e aí já pagava umas 50 pesetas. Por a noite. Toda a noite por 50 pesetas. Então, fomos buscar à fronteira,
Madalena, tocamos nas pás de dedo, e mais dedo esconderam-se ali também, e por outro dia, carregar. Para onde não sei, o destino não sei. E esta história toda do contrabando, que repercussão tinha na vida familiar? Na vida familiar, que tinha era económico. Naquelas 25 pessoas era muito. Era numa noite. Que só era que ganhava um operário na floresta todo o mês. Então, economicamente, repercutia muito. É alguma história que recordes que tuvera de vos ca Guardia Civil? Bueno, a guardinha portuguesa? Uma vez. Uma vez tivemos que deixar a mercancia no monte, tirada. Saíram e alguma colheram e outra, os primeiros deixou-se e escaparam. Era de noite. E os outros, mesmo que a carga puderam escapar, esconder-se. A nós nos colheram pela carga. O contrabando quedou ali. E levaram. Quedamos sem sueldo. Nos pagaram, porque não cumprimos com a missão. Nem cobramos, quedaram sem contrabando. Naquela época, se a Guardia Civil te colhia com o contrabando, quitava-te. E tu ibas a cárcel ou como era? Quitábalo. Totalmente. Só mochila abaixo para o chão, para o calabozo para alunos. A nós nunca nos passou isso. Então eras esperto. Esperto no assunto. Escapadas. Ao sentir algo de movimento, deixavas a carga para poder ir. Para poder escapar. E ademais das peças do motor e do xabón, traficava-des com algum objeto mais? Almendra. Almendra para xabón, sí, pois isso. Almendra. Sacos de 25 kg às costas, cada um 25 kg. E isso estava de xa organizado na víspera, ou como era? Claro, sí. Claro, no dia antes já dizia, bueno, a isto e isto para não falar nada, de nada, a tal hora hai que salir, e o regresso é quando ir, é cheia, pero a salida, a tal hora, hai que salir. Tu vestes alguma vez passou-vos que vos delataram? Não, esse dia que nos saíram lá no Palheiros, que como que deixaram a mercancia, escapar, mas assim, fisicamente nunca. Nunca? Não. Nunca. Bueno, pois está aqui chegou a entrevista.